Ясмина, һин беләһеңме, дөньяла бөтә балдар араһында иң яҡшыһы башҡорт балы иҫәпләнә. Ул бик күп күргәҙмәләрҙә алтын медаль алған. Бына шулай, башҡорт балы алтынға тиң хазина. Мин бигерәк тә бал яратам. Ә ни өсөн беҙҙең башҡорт балы иң яҡшы балдарҙан иҫәпләнә икән? Һорауыбыҙға яуап табыу өсөн бал магазинына сәйәхәткә барайыҡ. Бөгөн без 12 Умарта тигән бал йортона ҡунаҡҡа килдек. Балда ниндәй продукттар эшләйһегеҙ? Беҙҙең магазинда 3 төрлө бал бар. Йүкә, сәскә һәм ҡарабойҙай. Тағы ла крем балы, кәрәкле бал бар. Башҡа умартасылыҡ продукттарын да һатып алырға мөмкин. Мәсәлән, прополис, йәғни ҡорт елеме, балауыҙ, ҡорт йөҙәһе, һеркә, инә ҡорт һөтө һәм башҡалар. Тағы ла беҙҙә балдан яһалған косметикалар һатып ала алаһығыҙ. Солоҡ, ҡарағай бал ҡорттары өсөн үҫеп ултырған ағасты соҡоп яһаған умарта. Башҡортостан солоҡ һаҡланып ҡалған. Солоҡ балы, ҡарағай урман балы табыла торған ер шарында берҙән-бер урын. Һаумыһығыҙ, солоҡ, нимә ул? Һаумыһығыҙ, солоҡ, ҡарағай бал ҡорттары өсөн үҫеп ултырған ағасты соҡоп яһаған умарта. Башҡортостан ер шарындағы берҙән-бер урын, ҡайҙа солоҡ йәшәй һәм бар. Ул инде Бөрйән районында. Уның тураһында тағы ла шүлгән таш мәмерйәһе диуарҙарында төшөргән һүрәттәр һөйләй. Ҡарағай бал ҡорттары тәбиғи ағас ҡыуышлыҡтарында йәки үҫеп ултырған йыуан ағастар эсендә 4-15 метр биеклектә ағаста өң яһап эшләйҙәр. Һәм уның диаметры 60-90 сантиметр булырға тейеш. Тағы ла бал ҡорттары солоҡ урынын һыуға яҡын булған урындарҙа эшләйҙәр. Солоҡ ғәҙәттә ҡарағайҙан яһала. Был маҡсатта кәмендә 150 йыл һәм унан да күберәк йәшәгән ерҙән 10 метр күтәрелгәс, уның йыуанлығы кәмендә 60 сантиметр булған ағас һайлап алына. Солоҡтан алынған бал умарта баланан айырыламы? Эйе, ул айырыла. Ул еҫе, төҫө һәм тәме менән айырыла. Солоҡтан алынған бал, умарталыҡтан алынған балдан ҡарағанда байыраҡ фруктозаға, глюкозаға һәм унда сахароза әҙерәк. Ағас ни тиклем йыуан булһа, уның эсе шул тиклем ҙур. Ҡорт йәшәү өсөн йылы һәм уңайлы була. Умарталыҡ нимә ул? Умарталыҡ бал ҡорттарының йәшәү урыны. Стационар һәм күсмә умарталыҡтар айырыла. Бал ҡорттарын махсус йыһазландырылған урындарҙа, йәғни умарталыҡтарҙа яһалма умарталар үрсетәләр. Һәр умартасы махсус белемдәрен ҡулланып, умарталары дөрөҫ урынлаштыра. Бал ҡорттары менән эшләү өсөн ҡорамалар һатып ала һәм ҡышлау урынын йыһазландыра. Һәр кеше солоғона үҙенең тамғаһын һалған. Тамға һуғылған һәм тәрбиәләнгән солоҡҡа хужағанан башҡа кеше яҡын килмәгән, урлашыу ҡатғи тыйылған. Әгәр ҙә башҡа берәү барыбер менеп бал урлаһа, уны бик ҡаты язалаһындар. Бал ни өсөн файзалы? Балдың шифаһы күптәнге ваҡыттарға билдәле. Мәсәлән, Гиппократ ауырыуҙарҙы бал менән шифалаған. Ә беҙҙең башҡорт балы иһә бик ныҡ файҙалы. Унда кеше организмына кәрәк булған микро-макроэлементтар, витаминдар, ферменттар күп. Һәм көн һайын саҡ ҡына булһа бал ашаһағыҙ йыл дауамында, һеҙ бик һау буласаҡһығыҙ. Башҡорт балы бигерәк тә тәмле. Башҡорт балы кеше организмы өсөн бик файҙалы ла. Балап эскән сәйҙәрегеҙ тәмле булһын.